Şimdi Ruh Sağlığı Derneği Başkanı Doktor Ömer Akgül stüdyoda konuğum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Nesrin Öcal Ankara stüdyomuzda. Hoş geldiniz. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta Skype'la katılıyor yayınımıza. Siz de hoş geldiniz. Şimdi sizle başlayalım Sayın Usta. Çünkü az önce bir haber paylaştık ilaçlarla ilgili. Neyin iyi geleceği, işte parasetamol öneriliyor denildi. Akabinde Dünya Sağlık Örgütü'nün işte bu önerisinden sonra Çin'den bir açıklama geldi. 10 günden 4 güne düşüren bir ilaçtan söz edildi. Nedir bu ilaçlarla ilgili mesele? Bizimle biraz paylaşın isterseniz. Tabii ki. Öncelikle ilk konudan başlayayım isterseniz. Parasetamol ve ibuprofen meselesi olarak. Şimdi bu iki ilaç birbirinden farklı özellikler taşıyabiliyor. Aslında tek bir fark var aralarında. Her ikisi de ateş düşürücü olarak kullanılan bir ilaçtır. Her ikisi de ağrı kesmek amacıyla kullanılan bir ilaçtır. Ama bir tanesi ibuprofenin parasetamoldan farklı olarak anti-inflamatuar dediğimiz yangı giderici özelliği vardır. Şimdi dolayısıyla biz eğer ateş düşürücü ya da ağrı kesmek amacıyla kullanıyorsak aslında her iki ilacı da kullanabiliriz bu amaçla. Ama SARS'ta bu yeni koronavirüsteki klinik tabloda olay biraz değişti. Çünkü işin içerisinde immün hücrelerin olduğu, immün yanıtın olduğu bir reaksiyon var. Vücut virüsü görüp onu yok etmeye çalışıyor ve burada ciddi bir savaş veriyor. Dolayısıyla bir inflamatuar bir savaş var ortada. İşte yapılan bir yayına göre... Çok özür dilerim, bölüyorum sizi ama Cumhurbaşkanı bir konuşma yapıyor. Oraya bir dönelim, sonra devam edelim. Çok özür dilerim. Bir dinleyelim Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Çankaya'da tüm kabine bakanlar ve az önce de ifade etmiştim iş dünyası temsilcileri, bankaların, kamu bankalarının genel müdürleriyle koronavirüsle ilgili hem ekonomik hem sağlık sürecine dair önemli bir toplantı gerçekleştiriyor. O toplantıda girişinde yaptığı açıklamaları ekranlarınıza getirdik. Ekonomik boyutuna değindi. Liderlerle yaptığı görüşmelere ilişkinde şu ana kadar en iyi durumda olan hala Türkiye, bunu korumamız lazım. İşin ekonomik tarafı da aslında kur baskısını tam üzerimizden atmak üzereyken şu anda yeniden böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Burada ipin ucunu kaçıramayız ve dikkat edeceğiz, ekonomik süreclere dikkat edeceğiz dedi. Sağlık Bakanı'na girişten itibaren süreci yönetmesinden ötürü söz vereceğini söyledi. Artık toplantı bu aşamadan itibaren basına kapalı şekilde devam edecek. Sonuçlarını sizlerle paylaşıyor olacağız. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli bir açıklama yapması da bekleniyor. Onu da ekranlarınıza alınacak yeni tedbirler, önlemlerle ilgili ekranlarınıza getireceğiz diyelim. Devam edelim. Coşkun Usta'yla konuşuyorduk. Hocam kusura bakmayınız, böldük sizi. Şimdi belki yeni açanlar vardır ekranlarını. Hemen ilaçlarla ilgili süreci izleyicilerimize paylaşıyorduk. Özellikle parasetamol mu kullanılacak yoksa işte önerilen bir de mesela favipiravir diye bir şeyden de söz edildi. Çin'de bunun da süreyi kısalttığı ifade edildi. Buyurunuz, kaldığımız yerden devam edelim lütfen. Evet, dediğim gibi bu iki ilaç arasında bir fark var. Parasetamol ağrı kesici, ateş düşürücü olmasının yanında anti-inflamatuar özelliği yok. Ibuprofenin ise, diğer ilacımızın ise bir anti-inflamatuar yani yangıyı tedavi edici özelliği var. Şimdi bu hastalıkta da SARS'ta da sorunlardan bir tanesi de bu virüsle savaşırken ortaya çıkan immün yanıtın ciddi derecede sitokin dediğimiz buradaki virüsleri yok etmeye yönelik bir stratejisi var. Dolayısıyla bir immün yanıt veriyor. Biz eğer ibuprofen kullanırsak, yapılan bir iki çalışmada gösterildi bu. 2 tane randomize klinik çalışmada gösterildi. Bunlar hep yeni, çok yeni çalışmalar bunlar. Bakıldı ki buradaki immün yanıtı biraz etkileyebiliyor. Oradaki faktör de şu. Şimdi bu virüs insan akciğerlerinde etki edebilmesi için bağlanabildiği ACE2 dediğimiz bir enzim reseptör kısmı var. Buradaki aktivite üzerinden etkisini hücre içerisine giriyor ve virülans etkisini, hastalık yapıcı etkisini ortaya çıkarıyor. Eğer bu enzimin işte ibuprofenle yapılan çalışmalarda şunu gösterdiler. Eğer bu ilacı kullanırsanız
buradaki enzim aktivitesi üzerinden virüsün daha fazla miktarda hücre içerisine alındığı ve dolayısıyla da daha fazla patoloji yapabildiği ortaya çıkarıldı. O yüzden bu iki randomize, yani rastgele yapılan klinik çalışma çok önemlidir ama belki bu veriler daha da değerlendirmeli, daha süre çok kısa, üzerinde daha fazla çalışma gerekebilir ama şu aşamada çok önemli bir hastalık üzerinden bahsettiğimiz için yine de temkinli olmak, dikkatli olmak gerekiyor. Dolayısıyla şu aşamada gerçekten özellikle de çocuklara ve kişilere bu ilaçtan kaçınmalarının fayda görüyoruz. Çünkü buradaki immün yanıtı biraz etkiliyor, arttırıyor. Eğer bu immün yanıt artarsa ortalık çok daha perişan oluyor. Akciğerde çok daha fazla solunum yetmezliği belirtilerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani olay bu. Bu açıdan baktığımızda. İbuprofen içerikli ilaçlardan uzak duracak izleyicilerimiz. Doğru mu anlıyorum? Çok doğru. Şu aşamadan uzak durmasında çok büyük bir fayda var. Doktorlar peki bu aşamada bunu biliyorlardır değil mi? Yani biliyorlar ve zaten buna göre ilaç yazıyorlardır. Çünkü uzak dursunlar diyoruz. Bizi izleyenlerin belki bir kısmı şu anda bunu not etti. Ama pek çoğumuz televizyonda duyduğumuzu bile gelip geçiştirebiliyoruz. Bu kadar ciddi meselelerde doktorlar uyarılıyor mu bu konuda? Aslında biz viral enfeksiyonlarda ateş düşürmeyle ilgili çok farklı stratejiler olduğunu biliyoruz. Yani mümkün olduğu kadar ateşi düşürmek için ilaca bağlı kalmamayı tercih ediyoruz. Ama öyle durumlar ve öyle yüksek ateşler oluyor ki mecburen ateş düşürücü kullanmak zorundayız. Özellikle çocuklarımız için. Viral enfeksiyonlarda çok eskiden bildiğimiz bir kavramlardan bir tanesi dikkat etmek gerekiyor diyorduk bu ateş düşürücülere, özellikle ibuprofen grubu ilaçlara. Aslında böyle bir duyarlılığımız, bir alert durumumuz, yani bu konu yeni ortaya çıkan bir şey değil aslında. Viral enfeksiyonlarda biraz dikkat edilmesi gerektiği bazı tip viral enfeksiyonlar için gösterilmişti. Hekimlerimiz bu konuya aslında aşinalar. Özellikle eski hekimler bu konuyu çok daha iyi bilirler belki, bilmiyorum ama biz yani viral enfeksiyonlarda eskiden çok fazla ağrı kesici ve ateş düşürücü amaçlı bu ilacı kullanmayı pek tercih etmezdik. Ama anti-inflamatuar etkisi birazcık daha farklı olduğu için, parasetamoldan daha iyi olduğu için insanlar da bunu kullanmaya belki meyilli oluyorlardı. Çünkü o kırgınlığı falan da biraz azaltıyordu. Ateş düşürücü ağrı kesicinin yanında o kırgınlığın azalması da insanların işine geliyordu belki de. Dolayısıyla bu çok da yeni bir kavram değil ama burada gösterilmesi şu akut durumda, şu önemli durumda çok daha ön plana çıkıyor. Bu konuya hakikaten dikkat etmemizde fayda var. Temkinli davranmalıyız. Şimdi Sayın Öcal'a geçeceğim Ankara'ya ama çok kısa şunu da sorayım. İzleyenler bizi şu anda çocuklarına, ki normal bir grip ya da ateş durumunda dahi nasıl anlayıp yani ilacın üzerinde yazan bir şeye bakarak ne tavsiye edersiniz? Bunu vermeyecekler. Nereden anlayacaklar? Şimdi yani sonuçta belli bir ateşin üzerine çıktığında, ateş düşürücü kullanmak zorunda kaldıklarında parasetamolün de bizim risk taşıyan bir ilaç olduğunu biliyoruz. Parasetamolün de yan etkileri olduğunu biliyoruz. Parasetamol de çok masum bir ilaç değil ama bu hastalık açısından birazcık daha ön planda. Onun da yüksek dozlarına çok dikkat etmek lazım. Çünkü o da zehirlenme yapabilme özelliğine sahip bir ilaçtır ve tıpta da meşhurdur yani parasetamol zehirlenmeleri ilgili tablo. Dolayısıyla da onu da asla 4 gramın üzerine kadar çıkmayacağız. Belli bir doza kadar kullanacağız. Bu konuda dikkatli olmamız lazım. Yani kullanabileceğiniz dozu da yine tedavi dozlarını aşmayacak şekilde çok uygun bir şekilde kullanmamız söz konusu olabilir. Özellikle yüksek ateşe bağlı komplikasyonlar dediğimiz sıkıntıların ortaya çıkabileceği durumlar için mutlaka kullanmamız gereken bir ilaç grubu. Sonuçta biz bu ateşi düşürmek zorundayız. Peki. Hocam birazdan döneceğim size tekrar. Özellikle bu favipiravir ile ilgili de sormak istediğim şeyler var. Sayın Öcal'la devam edeyim. Şimdi hastalıkla ilgili herhalde hepimizi en ürküten şey özellikle göğüs ve nefesle ilgili son evrelerinde yaşanabilecek sıkıntılar. Herkes böyle çok küçük bir öksürdüğünde ya da bazen akşamları yatarken olur, astımla da ilgili bir şeydir ya da havasızlıkla ilgili böyle nefes almakta güçlük çektiğinizde endişe edersiniz ama şu sıralar herhalde herkesi psikolojik boyutunda konuşacağım birazdan Ömer Hocam'la, etkileyen bir durum. Şimdi bu vakalarda bu süreç nasıl işler diye sorarak başlayayım Sayın Hocam. Yavaş yavaş çünkü sayı artıyor.
Evet, sayı artıyor. Öksürük vesilesiyle aslında bir tanı kriteri tabii ki yüksek ateş, öksürük ve beraberinde hastane yatışı gerektiren solunumsal semptomlar. Sağlık Bakanlığımızın da açıkladığı son olası vaka tanımlaması içerisinde C grubu vaka tanımı içerisinde yer alıyor. Artık bir yurt dışı temas öyküsü aramıyoruz. Ancak tabii ki öksürük pek çok sebepten olabiliyor. Kaldı ki göğüs hastalıkları kliniği pratiğinde öksürük bizim pek çok hastamızda, pek çok hastalığımızda karşımıza çıkabilen bir durum. Burada iyi ayırt etmek önemli. Yani öksürüğü alttaki kronik akciğer hastalıklarıyla mı ilişkilendiriyoruz? Yoksa akut başlangıçlı bir yüksek ateş, öksürük, beraberinde hızla progresi olan, hızla ilerleyen solunumsal semptomlar mı var? Bu noktada ayırıcı tanı gerçekten önemli. Ve bu hastalarda da akciğer tutulumu belki de mortalite dediğimiz yani hastayı kaybetmemizin en önemli sebebi. Öksürüğü ciddiye almamız gerekiyor. Yüksek ateşle beraber ve bunu diğer sebeplerle açıklayamıyorsak mutlaka COVID yönünde değerlendirmemiz lazım bu hastaları. Yani mesela hangi öksürük bizde bu şüpheyi evlerinde oturan insanlar için şunu da çünkü endişelendiriyor bizi. Yani her hastanın da çıkıp hastaneye gitmesi enfeksiyonu riskini daha da artırır. Hangi aşamada hangi öksürüğün, ne kadar sürenin ve ne tür bir öksürüğün bizi endişelendirmesi lazım? Yani öksürük genellikle viral enfeksiyonlarda, viral pnömonilerde kuru vasıfta olan bir öksürük. Giderek artan solunumsal semptomların, nefes darlığı gibi solunumsal semptomların eşlik etmesi bu öksürüğe. Beraberinde hızla artan bir yüksek ateş, genel durumda bozulma. Böyle bir tablo olduğu zaman mutlaka tabii ki COVID-19'dan şüphelenmemiz lazım. Ancak zeminde zaten bir astımı olan, koahı olan, ya da bir üst solunum yolu enfeksiyonu ile ilişkili bir alerjik durum olabilir. Bu tarz öksürüklerde çok panik yapmamak gerekiyor. Diğer bulgularla beraber değerlendirmek lazım. Diğer bulgularla yani önceden böyle bu tarz sorunları varsa, daha önce kuru öksürüğü varsa, koah ya da astım tedavisi görüyorsa ya da süreci varsa onun diğer semptomlara da dikkat etmesi lazım. Tek başına kuru öksürük anlaşılması için yeterli değil diyorsunuz. Tabii yani bu astım ya da koa hastaları da tabii ki risk grubunda. Yani astım ve koa hastalarında COVID-19 görülmez demek değil. Tam tersine bu tür kronik hastalıklar risk grubunun büyük kısmını oluşturuyor. Ateş ve solunum sıkıntısı yani solunum yetmezliği, hava açlığı gibi bir tabloyla beraber hızla ilerleyen bir durum olduğu zaman bu öksürüğü biraz daha farklı değerlendirmemiz gerekiyor. Hocam şunu da sorayım. Şimdi sosyal medyada çokça paylaşılıyor. Hepimizi ürküten bazı görüntülerle de karşılaşıyoruz hastanelerde. Bir solunum cihazı Türkiye'de sayısı nedir, yeterli midir? Gerçekten bu meselede kritik öneme sahip midir? İkincisi bu hastaların yani koronavirüs tedavisi gören ya da yakalanan özellikle yaşı geç ve risk grubu içerisindeki hastaların hakikaten boğularak mı yaşamını kaybettikleri yönde bir bilgi alabilir miyiz? Solunum cihazı konusu aslında yoğun bakımlarımız çok gelişmiş bir şekilde Türkiye'de tüm hastanelerinde, ikinci basamak hastanelerin çoğunda, üçüncü basamakların tamamında mevcut, yoğun bakımlarda mevcut. Ancak tabii ki bu COVID-19 durumu nedeniyle biz COVID-19 şüpheli ya da tanısı konmuş hastalarımız için yoğun bakımlarımızı ayırıyoruz. Kendi hastanemizde de Gülhane Tıp Fakültesi'nde de şu anda böyle bir çalışma içerisindeyiz. Yoğun bakıma alındığı süre içerisinde tabii ki ARDS dediğimiz işte bu solunum cihazına bağlanma ihtiyacı oluşan tablo belki ölümün en önemli nedeni. Bu boğulma mevzusu bununla ilişkili aslında. Yani bu viral enfeksiyonlar, bu ki sadece COVID-19 ile ilişkili değil yani daha önceden H1N1 gibi viral pnömonilerde de hastaların pek çoğunu kaybetme sebebi tüm dünyada buydu. Akciğerlere hızla bir toksik hasar veriyor. Ya bu enfeksiyon tek başına hem bir iltihaplanma oluşturuyor akciğerde ve beraberinde de bir doku yıkımına benzer bir tablo oluşturuyor. Tabii ki akciğer gaz alışverişi işlevini tam olarak yerine getiremez hale geliyor. Yani siz %100 seviyede bir oksijen uygulasanız bile bu ARDS dediğimiz tablodan dolayı yeterli bir oksijenlenme sağlayamıyor akciğerler. İşte oradaki o boğulma denen kısım aslında bu ARDS dediğimiz hastalık. Akciğerdeki yoğun inflamasyon. Bu noktada tabii ki hem mevcut ilaç tedavileri hem de solunum makinesi dediğimiz mekanik ventilasyon en önemli özellikler bizim hizmetimizde. Akciğer hasar görüyor mu günün sonunda hasta kurtulsa bile? Kalıcı bir hasar var mı?
Yani çok büyük bir doku yıkımı oluşmadıysa kalıcı hasar görmesi mutlaka gerekmiyor. Tamamen ARDS tablosundan hiçbir hasarsız iyileşebilen hastalarımız var. Yani ARDS zaten genel bir tanım. Sadece COVID-19 için kullandığımız bir tanımlama değil. Pek çok viral pnömonide, viral enfeksiyonda, hatta başka enfeksiyon dışı başka nedenlerde de görebildiğimiz bir durum. Akciğerde bir doku hasarlanması oluşmadıysa bu inflamasyon, yani bu iltihaplanma ortadan kalktıktan sonra hasarsız da iyileşebilir. Peki, teşekkür ederim. Konuşmaya devam Bu edeceğiz. konuda bir şey söyleyebilir miyim acaba? Buyurun hocam. Şimdi şöyle, hocam çok güzel açıkladı bu akciğerdeki akut tabloyu. Bakın şimdi Çin bir ilaçtan bahsetti, biraz önce bahsettiğiniz bir ilacın yararlı olduğunu gösteriyor. Ben şuna inanıyorum. Bakın çok kısa süre içerisinde yavaş yavaş yeni ilaçların da devreye girdiğini göreceksiniz. Yani ben inanıyorum ki Çinliler tekrar, Çin hükümeti, devleti tekrar yeni ilaçların üzerinde olumlu etkiler olduğunu duyuracaklardır. Bakın ben size, biz farmakologlar ilaçları önceden piyasaya çıkmadan önce bildiğimiz için ben size mesela bir şeyden bahsedeyim. Çok yakında eminim Çin hükümeti de tekrardan siz burada etken ismi verdiğiniz için ben de onu vereceğim. Aslında vermeyi düşünmüyordum. Genellikle ilaç araştırmaları yapılırken ona bir kod verilir. O kod üzerinden ilaç tanıtılır ama son zamanlarda çok, yani geçen hafta içerisinde tekrar yapılan bir yayında gördük ki Çin Ulusal Hükümeti aslında tocilizumab dediğimiz bir monoklonal antikor, yani hedefe yönelik akıllı ilaçlar dediğimiz bir ilaca da onay verdi aslında ve bu Tamam. ilacı da kullanıyorlar. Sayın Usta, ben birazdan döneceğim size. Şimdi, Favipiravir evet. de bunu da soracağım ama Sayın Akgül'e bir söz vermek istiyorum araya gitmeden önce. Geleceğim Tamam. size. Birazdan geleceğim efendim size. Şimdi az önce hem Sayın Usta'yı hem Sayın Öcal'ı dinlerken benim böyle bir göğsüm sıkıştı. Yani muhtemelen herkes artık böyle şöyle dese acaba ne oluyor bana diyecek psikolojiye geldi mi? Öncelikle geçmiş olsun ve bizden önce açıklama yapan hocalarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çok aydınlattılar bizi. Biz Ruh Sağlığı Derneği olarak bir araştırma yaptık. Yani salgın hastalık korkusunun nasıl korku salgınına dönüşmüş olduğunu tespit ettik. Öyle mi oldu? Evet, insanlar aşırı düzeyde bir korku yaşıyorlar. Korkmamız normal bir şey. Aslında korkmamız lazım. Ama aşırı düzeyde korkmamız bizi zaafa düşürür. Bunun ortasını nasıl Evet, bulacağız ortasını bilmiyorum. işte bunun için ruh sağlığı uzmanları var. Bunun için sağlık sektöründe çalışanlar var. Şimdi hastanelere de gidemiyoruz. Ne yapacağız? Psikologlara da gidemiyoruz. Nasıl destek alacağız? Psikologlar bunun çözümünü ürettiler. Online terapiler yapılıyor. Uzaktan, telefonla, video görüntüleriyle. Ne diyorlar online terapide? Yani insanlar genellikle ilk aradıklarında işte nefes alamıyorum, kalbim sıkışıyor, nabzım atıyor. Acaba hasta mı oldum? Acaba ölüyor muyum? Kalp krizi mi geçiriyorum? Bakın bunlar panik atak belirtileri. Panik atak yaşıyorlar. Yaşam sevinçlerini kaybediyorlar. Günlük rutinlerini sürdüremiyorlar. Gene belirsizliğe karşı tahammülü düştüğü zaman insanların gelecekle ilgili endişeleri artıyor. Ve bunların hepsini topladığınız zaman ya ben galiba hasta oldum, hastalık da bana bulaştı deyip gidip kendilerini testle muayene etmeye çalışıyorlar. Evet, bunların birçoğunu da görüyoruz ki bu bir psikolojik belirti. Yani psikosomatik belirtiler diyoruz buna. Psikolojimizin bedenimizde yapmış olduğu hasarlara ve belirtilere psikosomatik olarak adlandırıyoruz. Bu şöyle karşılıklı girişken bir durum. Aslında ruh sağlığımız bedenimizi, bedenimiz de ruh sağlığımızı etkiliyor. Kişi eğer ruh sağlığını güçlendirirse bedeninin de direncini arttırıyor. Bedenin direncini güçlendirirse tekrar ruh sağlığını da güçlendirmiş oluyor. Yani siz sağlıksız beslenip, uyku düzeninizi bozup, yaşam sevincinizi kaybedip sonra tıbbi bütün tedbirleri alıp bu hastalıkla mücadelede tam her şeyi yerine getirmiş olamazsınız. Çünkü hastalıkla mücadele hem tıbbi açıdan olmalı hem de psikolojik açıdan olmalı. Moral çok önemli. Araştırmada ne çıktı sonucunda? İnsanların çok ciddi anlamda yaşam alışkanlıkları değişti. Bu bir. Yani bir davranış boyutuna baktığımız zaman öksüren, tıksıran, hapşıran kişilerden irkilme durumları, ellerini sık yıkama isteği, alışveriş yapma isteği gibi yani böyle kendi sağlık malzemelerini alma ihtiyaçları, bunlar davranış olarak arttığını görüyoruz. Toplu ulaşıma binmede %50 oranında azalmalar var. Bunları zaten biz görüyoruz ama işin bir de inanç ve duygusal boyutu var, kaygı boyutu var. Evet, insanlar korkuyorlar. Modern tıbbın onların hastalığına şifa veremeyeceğini zannediyorlar. Eğer gitse, muayene olsa, muayene sonucunda test olsa, testin sonucunda olumlu netice alsa bile
hep bir acabayla yaşayacak mıyım diye endişe ediyorlar. Bu çok önemli. Yani bugün olumlu çıktı ama yarın Evet. kapmış olabilir miyim? Ya da o gün görünmemiş bir daha görünmüş Evet, olabilir yani mi? dolayısıyla hep artık şu endişeyle yaşıyoruz. Acaba bana da bulaşır mı? Ya bana bir şey olmaz vardı ilk başlarda. Bana bir şey olmaz dedi insanlar. Yani burada çok ciddi Onun çok riskli olduğunu anlattık biz. çok güzel. Yani Türkiye bence çok güzel şeyler yaptı. Yani devlet millet kaynaşması bu noktada çok iyiydi. Sağlık Bakanlığı ilk günden itibaren yetkililerin açıklamalarını dikkate alın dedi. Bu çok önemli. Yani biz herhangi bir afet yaşadığımız zaman, herhangi bir psikolojik kırılma yaşadığımız zaman bu hem psikolojik hem sosyal hem tıbbi bir olay. Yani burada hiç denklemde Hem olmayan ekonomik. yok. Ekonomik denklemde olmayan unsur yok. Bütün faktörlerin içinde olduğu bir şey. Siyasi boyutu da var diyorlar vesaire vesaire. Biz bilemeyiz. Ben sadece burada psikolojik kısmını söyleyebilirim. Ama insanlarımız burada etkileniyorlar ve bu etkileriyle de karşısındaki, içinde bulundukları ortamları etkiliyor. Bakanlık tek bir yetkili olarak bütün orkestrayı kendisi yönettiği için bence güzel bir iş yaptı. Yani çünkü ben başka bir şey desem, başkası başka bir şey dese, bir başkası başka bir şey dese, 3 tane ağızdan 3 tane farklı fikir ve kanaat, bu sefer insanlar belirsizlikle mücadele edemeyeceklerdi. Belirsizlik onların yaşam sevinçlerini azaltır. Belirsizlik onların gelecekle ilgili endişelerini, kaygılarını arttırır. Böyle olursa ne olacak? Bu insanlar yaşama tutunmak istemeyecekler. Beslenirken iştahı kaçacak. Uyurken sürekli bunlar zihnine gelecek. İstediği saatte uyanamayacak, erken uyanacak. Ve dolayısıyla vücudunun direnci düşecek. Kişinin vücudunun direnci düştüğü zaman da yani grip de olabilir, bu korona da olabilir. Daha kolay vücuda sirayet edecek. Yani vücudun Beyinde bağışıklığı. başlayıp beyinde biten her şeyin. Her psikoloji şey ne değil kadar önemli. ama burada önemli. Yani tıbbi mücadele çok önemli. Birinci sırada o. Ama sadece tıbbi mücadeleyle hastalıklarla başa çıkmak bizi eksik bırakır. Hem sosyal boyutuyla hem işte yönetimsel boyutu hem psikolojik boyutuyla. Yani biz nasıl tıbbi ilk yardım diyoruz, psikolojik ilk yardım diye bir kavram var. Nasıl hijyen diyoruz, psikolojik hijyen diye bir kavram var. Psikolojik hijyen kişinin kendi ruhunu hazır hale getirmesi demek. Psikolojik ilk yardım başınıza bir olay geldiği zaman nasıl siz fiziki olarak, tıbbi olarak etkileniyorsanız bir travmada psikolojik olarak da etkileniyorsunuz. Bu hastalık bir travma oluşturuyor. İnsanları da korona yaklaştırıyor dediler bununla ilgili yani. Paranoyak gibi koronayak. Çünkü bu bir korku. Şimdi birisi hapşırdı. Şöyle oldu. Yani az önce bir yayında hanımefendiden kalem istedim. Bilinçaltı o kalemi vermedi bana. Çünkü Öyle az mi? sonra o kalemi o tutacak. Ve doğrusunu yaptı. Anlatabiliyor muyum? Yani kalemim yoktu. Verir misiniz dedim. Vermedi. Doğrusu bu. Kübra vermemiştir. İsmi... Evet, yani hiç dikkate almadığımız dönemden Evet. biraz ikisi daha de korona yaklaşmaya başladığımız ikisi de bir yanlış. döneme Yani gittik diyorsunuz. çünkü sağlıklı korku dediğimiz, sağlıklı kaygı dediğimiz iyi kaygı var, iyi korku var. Onu da birazdan konuşalım. Hemen Döneceğim. onu çok kısa özetleyeyim. Bir araya gitmem lazım. Tamamdır. Ama devam edeceğiz konuşmaya. Hem iyi kaygıyı konuşalım hem bundan sonraki süreci nasıl yönetmemiz gerektiğini de biraz paylaşalım izleyicilerimize. Kısa bir reklam arası efendim. Tekrar merhabalar efendim, Habertürk ekranlarından saatlerimiz 14.58. Mehmet Akif Ersoy ben, manşetin ikinci dilimiyle karşınızdayız. Başlayacağız hemen. Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce Çankaya'da koronavirüsle ilgili geniş katılımlı bir toplantıya başladı. O toplantının girişindeki açıklamaları sizlerle paylaşmıştık. Hem bütün bakanlar hem iş dünyası temsilcileri, ekonomi kurulu, Sağlık Kurulu üyeleri o toplantıya katılıyorlar. Sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden de katılanlar var. Bankaların genel müdürleri, yine kamu bankalarının genel müdürleri o toplantıda ekonomik ve sağlık ve sosyal konularda alınacak tedbirler etraflıca konuşulacak. Açılış konuşmasını Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. İlk sözü Sağlık Bakanı'na verdi. Toplantı devam ediyor. Saat 17'den sonra da bugün malumunuz çarşamba Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni tedbirleri açıklamasını bekliyoruz. Akşam saatlerinde de onları sizlerle paylaşıyor olacağız. Ruh Sağlığı Derneği Başkanı Ömer Akgül, Doktor Ömer Akgül İstanbul stüdyosunda benimle birlikte. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Nesrin Öcal Ankara stüdyomuzda. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta da Skype'la katılıyor yayınımıza. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor
Kemalettin Aydın da yine Ankara stüdyomuzdan yayınımıza katıldı bu dilimde. Hocam sizler de hoş geldiniz Sayın Aydın. Beni duyabiliyorsunuz değil mi? Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun efendim. Size başlayalım. Az önce kıymetli konuklarımızla da konuştuk. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Çankaya'da önemli bir toplantı gerçekleştiriyor. Sonuçta az önce bilmiyorum yayını takip edebildiniz mi ama ilaçlarla ilgili bir şeyleri de yeniden paylaştık. Enfeksiyona ilişkin. Özellikle ibuprofen yerine parasetamol kullanılması yönünde Sayın Usta'yla da konuştuk. Önce biz ne durumdayız? Türkiye en iyi durumda olan ülkelerden birisi dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupalı liderlerle yaptığı görüşmede ama bize geç geldi ve yayılma hızına baktığımızda ve takip ettiğiniz süreçte alınacak önlemleri sıklıkla konuştuk. Genel bir değerlendirme alarak başlayalım, buyurunuz. Biz bugün için dünyada en iyi ülkelerden birisiyiz. Çünkü süreci Ocak ayından itibaren çok başarıyla yönetti. Hem millet yönetti hem de kamu otoritesi, sağlık otoritesi hem de olaya ülkenin Cumhurbaşkanlığının liderlik etmesi sürecin buraya başarılı gelmesini sağladı. Elbette vakaların geç girmesi sağlandı ama vakalar geç girdi. Bugün artık vaka var. Yurt dışı kaynaklı olmakla beraber dün geceki açıklamayla da ölüm de var. Bu bizim önümüze ikinci safhayı getiriyor. Var olan vakaların yani enfeksiyonun ülke içindeki yayılım hızı konusunda daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Birinci kısım başarılı, ikinci kısmı da milletle beraber başarmak lazım. O da herkesin şeyden vazgeçmeden, bireysel önlemlerden ve kamu otoritesinin ve sağlık çalışanlarının kendilerine vermiş olduğu önerilerden vazgeçmeden bu yayılım hızını ve ölüm sayısını en düşük düzeyde tutmayı başarmamız lazım. Bu ülkeye girmediği zaman bir problem yoktu ama girdi ve bana göre bir milli güvenlik meselesidir ve herkes Cumhurbaşkanından olmak üzere ki bugünkü toplantıda görüyoruz ki Cumhurbaşkanımız da üzerine düşeni yapıyor ve toplumu oluşturan tüm bireyler üzerine düşeni yapmalı ve şunun da altını çizelim ki vakalarda bugünkü gördüğümüz vakalar elbette devam eden süreç enfeksiyon açısından olma ihtimali var. Yeni ölümlerin olma ihtimali de var. Ama bunu en düşük seviyede nasıl tutarızın çabası içerisinde olmamız gerekiyor ve alınan önlemlere de uymamız gerekiyor diye düşünüyorum. Peki yani bizim klasik anlamda konuştuğumuz ellerimizi yıkamak, pek çok şeyden uzak durmak artık hayatın durma noktasına geldiği bir memleket ki ekonomiyi de çok ciddi etkileyecek. Sizin bulunduğunuz yerlerde özellikle mesela insanlar az önce de sormuştum kendilerinden şüphe ettiler. Hastaneye gelmeleri de başka bir risk. Hangi aşamada siz müdahaleyi öneriyorsunuz? Hangi aşamada gelmelerini istersiniz? Yine mesela İngiltere'nin aldığı başka bir önlem var. Buyurun. 184'ü arayarak oradan bir rehberlik almalarını öneriyoruz. 184'teki anemnez yani hikayesinin dinlenip klinik bulgularına göre hastaneye yönlendirilmeleri gerekiyor. Ya sağlık ocağındaki aile hekimine, toplum sağlığı merkezindekini ya da hastaneye. Böyle bir dönemde bir panikle hastaneye yoğun kalabalıklar enfeksiyon olma riskini de artırıyor. Sizde yoksa o kalabalıktaki risk oranı yüksek, kendinizi o risk oranına katmış oluyorsunuz. Bir de gereksiz bir sağlık hizmeti talebi, sağlık hizmeti çalışanlarının ihtiyacı olanlara gerçek sağlık hizmeti vermenin önüne geçer bu kalabalıkların. O nedenle de önce 184'ü arayarak bir yönlenim algoritmasına girip ona göre hareket etmek lazım ve devam eden şikayetler durumunda hastaneye gitmek lazım. Yoksa ateş hissi ile psikiyatri arkadaşımız da var, psikolog arkadaşımız. Ateş hissediyorum diye bir hastaneye gider ve orada infekte olursanız 2 ila 14 gün aranızda ateşiniz çıkar. Bunu unutmaması lazım. İki şey soracağım. Birincisi hocam bu yaş sınırından çok bahsedilmişti. 65 yaş üstünün daha riskli olduğu. Ama Avrupa'da çok daha genç yaşta insanların hayatlarını kaybettiği vakalarla karşılaştık. Enfeksiyonun türü değiştiği için mi ya da neden böyle bir şeyle karşı karşıyayız? İkincisi Türkiye'de kapasite nedir? Sağlık sistemi mesela İngiltere yaptığı açıklamada biz sağlık sistemimizi çökertmemek için böyle bir tedbir aldık. 150 bin işte yatak kapasitemiz var yanlış hatırlamıyorsam rakamı. Bizde solunum cihazları ve
bu alana ayrılmış kapasiteler nelerdir? Sonuçta 82 milyon bir nüfusu var Türkiye'nin ve enfeksiyon riski arttıkça da bunları muhtemelen konuşuyor olacağız. Evet, önce kapasiteden başlayalım. Türkiye'nin 80 milyon nüfusunda 250 bin civarında hasta yatağı olduğunun altını çizelim. 40 bin civarında yoğun bakım yatağı, 160 bin doktoru, 150 bin hemşiresi olan bir sağlık altyapısına sahibiz. Bu rakamlar tek başına bir şey ifade etmez. Çünkü bu rakamların hizmet edeceği mekanlar ve tıbbi teknolojinin altyapısı önemli. Bir de bu tıbbi teknolojisini kullanacak sağlık çalışanlarının ve sağlık hizmeti sunacakların bilgi birikimi. Tüm bunları toparladığımız zaman Türkiye orta ölçekli bir salgını atlatabilecek altyapıya sahip. Yani bu yapıyla toplumun %10'u enfekte olur gibi bir rakamı kaldırabilir dersek doğru değil. Ama bu seyreltilerek karşılaşılacak bugünkü gidişatı kaldırabilecek altyapıya sahip. Artı Sağlık Bakanlığımız bu süre içerisinde bir kısım yeni mekanları böyle durumlar için kullanma adına hazırlığını yaptı ve yeni süreç yönetiliyor. İngiltere'nin durumu farklı, İtalya'nın farklı. İtalya ile Türkiye'yi çok iyi kıyaslamak lazım. Çünkü İtalya ile Türkiye'ye Çin hemen hemen aynı mesafede. Türkiye'nin bir de yanı başında hemen kara sınırı olan İran'da salgının olduğu bir yerde çok farklı iki sonuçla karşılaşıyoruz. Bunu bilimde hani kontrollü çalışma denir. Ama İtalya son 20 yıldır zaten siyasetini de yoran, kamu yönetimini de yoran bir sağlık altyapısındaki durağan sürecini yaşıyor. Türkiye'de bugün yaklaşık 12 bin civarında hekim mezun olur olmaz ülke yasaları gereği mecbur hizmete, yani direkt kadroya alınıyor. Oysa İtalya'da son 20 yıldır böyle bir şey olmayıp mevsimlik işçi gibi doktorlar standardın da 1/3 fiyatına çalıştırılıyordu. Sağlık altyapısı yenilenmiyordu. Türkiye buna karşılık 20 yıldır çok güçlü bir sağlık altyapısı ve personeliteye sahip. İşte İtalya bunu yaşayınca şimdi o mevsimlik işçi gibi taşeron olarak çalıştırdığı doktorları kadro alma aşamasına girdi. Orada sistemin İtalya'da bu kadar kötü olması, hem tedbirlerini çok geç almış olması, hem de ölüm oranlarının yüksek olması da yetersiz sağlık altyapısı. Türkiye'nin hamdolsun ki son yıllarda fiziki, tıbbi cihaz ve mesleki beceri açısından iyi bir sağlık altyapısı var. Büyük bir salgın olmadığı zaman çok ciddi sorunlarla karşılaşmadan atlatacağımızı düşünüyoruz. Ama toplumun %10'u enfekte olursa bu çok riskli olur diyorsunuz. Değil mi? Tabii toplumun %10'u 8 milyon. 8 milyonun da %5'i ki dünyadaki izlediğimiz zaman böyle. Aynı anda %10'u infekte olur. Bunların da %5'i yoğun bakım gerektirirse 8 milyonun %5'i herhalde 400 bin. 400 bin yoğun bakım yatağını bugün dünyanın hiçbir ülkesi karşılayamaz. Yanlış bilmiyorsam böyle bir risk görüyor musunuz? Amerika'da da 50 bin. Hayır. Yani %10 enfeksiyonu geçirecektir. İmmünitesi olacaktır. Bu İngiltere'nin bir kenardan kötü bir kelimeyle kullanıyor ama hani toplumsal bağışıklık diyelim. Toplumsal bağışıklıkta elbette %10 değil %50-60'lara ulaşacaktır. Ama bu kadar sayının hastanelere aynı anda yatıyor olması ve tıbbi tedaviye ihtiyaç duyuyor olması söz konusu değil. Bu seyreltilerek 3-4 hafta içerisinde olacaktır. İşte 100 vaka var şimdi. Belki bir hafta sonra 200 olacaktır. Bir öncekiler taburcu olacaktır. Biz şunu dikkatten kaçırıyoruz. Sadece vakaları konuşuyoruz. Ama Çin'de bu arada 75 bin insanın da tedavi edilip taburcu edildiğini, o büyük büyük kurdukları hastanelerini kapattıklarını da hafızalarımızda tutalım. Tam orada bir şey soracağım. Hocam doğru söylüyorsunuz. Bu işi takip ediyoruz başından beri. Mesela iyileşen hasta sayısı hayatını kaybedenlerin çok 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 üzerindeydi. Ama İtalya'da mesela bambaşka bir tabloyla karşılaştık. Avrupa'ya baktığımızda yaş skalası ile ilgili de bakıyoruz 45 yaşında insanlar hayatını kaybediyor. 40 yaşında insanlar hayatını kaybediyor. Yani virüs mutasyon mu geçirdi, etkisi mi arttı, Avrupa'da bağışıklık mı zayıf? Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Türkiye'de de genç vakalar karşılaşacağız. Vakayla karşılaşma değil ama karşılaşmaktan ziyade ölümle ağır de geçmesi. karşılaşacağız. Öyle mi? Tabii yani dünya literatüründe de 40-50 yaş arasında %1.4,
geçiren vakaya bağlı. Eğer 1000 vakayla karşılaşırsanız %1.4'ü ne yapıyor? 14 mi yapıyor? 14. O kadar vakayı 50 yaşının altında olacak. Eğer dünya literatürünün benzeri olacaksa. Yalnız İtalya'ya parantez açmak lazım. İtalya'da yetersiz sağlık altyapısı ve çok fazla salgın bir arada olunca İtalya belirli yaş grubunda bir seçicilik yaptığını duyuyoruz. Bir literatürünü okumadık ama seçicilik yaptığını, kurtulma ihtimali ya da genç yaş gruplarını daha çok yoğun bakımlara, belirli bir hasta grubunu izole ederek yoğun bakım şartlarına almadan izlediğini duyuyoruz. Böyle bir yol izlediyse tabii ki yoğun bakımda yatan oranı yüksek oluyor gençlerin. Peki. O zaman da literatürü şöyle okuyoruz. Yoğun bakıma yatan hastaların %12,5'u 50 yaşının altında diye okuyoruz. Bu başka bir şey, yani literatürü okumaya bağlı. Ama dünyada her yaş grubunda var. Ortalama 50 yaşının altında %1 dersek bu rakamı bizim de yaşamamız son derece olağan. Peki, olağan dışı bir durum yok diyorsunuz. Coşkun Usta ile devam edelim. Siz az önce ilaçlarla ilgili bir ifade kullanacaktınız. Özellikle favipiravir üzerinden ben de sormuştum. Bu arada benim mesela bir kıymetli bir dostum mesaj atmış. Demiş ki parasetamol ile ilgili, yani doktor bana özellikle ibuprofen içerikli ilaç verdi. Ben de bu uyarıyı ilettim kendisine ama farklı görüşler de var dedi. Demiş ve parasetamol alerjisi olan sosyal medya kullanan izleyicilerimiz de demiş ki parasetamol alerjimiz varsa ne yapacağız? Buyurun, sizi dinleyelim. Şimdi bakın, eğer farklı bir görüş varsa o zaman o görüşünü ispatlayacak yayınını yapsın. Biz de ona göre görelim farklı görüşler nelerdir. Biz şimdi ortada bir yayınlanmış durum var. Literatüre geçmiş bilimsel anlamda bir ifade var ve biz de bunu değerlendiriyoruz. Tabii ki farklı görüşler olabilir. Tıpta her zaman birebir değildir olaylar. Ama şu anda Dünya Sağlık Örgütü bu konuda böyle bir açıklama yapıyor ve bu konunun üzerine geliyorsa, duruyorsa üzerinde, biz de bunu dikkate almak zorundayız. Farklı görüşlere saygımız ayrıdır ama yayınlasınlar, kanıtlarını ortaya koysunlar, biz de görelim ve bakalım gerçekten farklı görüşler doğru mu yanlış mı? Ama şu anda böyle uygulamak çok daha doğru. Şimdi favipiravir hakkında konuşabilecek miyim acaba? Tabii, buyurun, lütfen dinliyoruz. O şekilde de yani hep parasetamol üzerinde kaldık ama bu yeni ilaçlar da bence çok önemli. Yani siz biraz önce dediniz ki hani içime su serpmiyorlar ya da işte içinize su serpmeye çalışıyoruz. Yani diyoruz ki bakın, yeni ilaçlar gelecek, yeni ilaçlar deneniyor. Hiçbir şekilde bilim insanları boş durmuyor. Ben de bundan bahsetmeye çalışacağım size. Evet, şu anda açıklanan ilaçlarla beraber, yani favipiravir ile birlikte aslında remdesivir dediğimiz bir ilaç, iki ilaç grubu Ocak ayı, Şubat ayı içerisinde Çin hükümeti tarafından ya da bilim insanları tarafından değerlendirmeye alındı, ön plana alındı. Neden? Çünkü bu yeni koronavirüs aslında diğer koronavirüslerin bir mutasyon geçirmiş hali. Dolayısıyla da ne yapacağını çok iyi bilmiyoruz. Buna karşı ilaç geliştirirken diğer koronavirüsler, işte 2003 yılında SARS salgını, MERS salgını gibi durumlarda karşılaşmış olan dünya bunlara karşı ilaç geliştirmeye başlamıştı. Dolayısıyla şimdi koronavirüse karşı, yeni koronavirüse karşı bir ilaç geliştirirken bu eski çalışmaların üzerinden gidildi. Dolayısıyla da bu iki ilacın üzerinde duruldu. Ama ben şimdi bugün anlıyoruz ki favipiravir ön plana çıktı. Aslında remdesivir de bu şıklar arasındaydı. Bu ikisi birbirinden farklı aslında. Favipiravir aslında daha öncesinden influenza ya da grip hastalığı için kullanılan, virüsler için kullanılan 2014 yılında onay almış bir Japonların bir ilacı. Nasıl etki ediyor? Şanslı bir şekilde yalnızca virüsün RNA polimeraz inhibisyonu, yani oradaki virüse etki ediyor ve onun genetik şifresiyle oynuyor. Yani akıllı ilaç denilen şey bu. Hayır, bu akıllı mi? ilaç değil. Değil. Şu anda favipiravир'den bahsediyorum ama evet, yeni stratejilerden bahsedecek olursam çok önemli yeni stratejiler de var. Onlardan da bahsetmek isterim. Yani çok halkımızın kısa, bu konuda da
O zaman kısa keseyim. Yani sonuçta bu ilacı ön plana çıkardılar. Neden? Çünkü sadece virüse etki ediyor, insanlara etki ediyor. Bu ne demek? Yan etkisi çok çok az olacak ya da az olacak tarzında bir yaklaşım. Bu da bir ilaç geliştirme açısından çok önemlidir. Şimdi Remdesivir için konuşacak olursak aslında çok iyi noktalara gelmişti. Bu bir aslında RNA enzimli şeylerine, virüslerine çok etkili olmamakla birlikte çok iyi noktalara, klinik çalışmalara kadar gelinmişti. Ama şu anda ön planda olan bu var. Bakın şimdi bu iki ilaç dışında bizim stratejimiz yok mu? Yani bu virüsle savaşma stratejimiz yok mu? Var. Şimdi biraz önce yoğun bakımdaki yatan hastalardaki bu sitokin yükünden bahsettik. İşte tam bu noktada biraz önce sizin söylediğiniz akıllı ilaçlar devreye girdi. Biz diyoruz ki virüse karşı aşırı ya da vücut bunu yok ederken salgıladığı bazı maddeler var, sitokinler var. Ve bu sitokinler dolayısıyla zarar veriyor ve akciğeri ortadan kaldırıyor. O zaman yeni stratejimiz ne olabilir? Monoklonal antikorlar, akıllı ilaçlarla hedefe yönelik olarak interleukin 6 inhibisyonu yapabiliriz. Dolayısıyla bu interleukin 6 üzerinden monoklonal antikorlar geliştirildiğinde sitokin düzeyi düşüyor. Sitokin düzeyi düşerse o zaman akciğere vereceği hasar azaltılmaktadır. Aslında bu ilaç immünosüpresif olarak kullanılan bir ilaç. Bakın yakında bu da aslında Çin ulusal hükümeti bunu açıkladı. Bunu onayladı ama şimdi dünyaya yayılması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki strateji çok önemli bizim açımızdan. Bilinen bir ilaç. Japonların geliştirdiği bir ilaç. İşte sonradan Amerika onay verdi. Normalde rheumatoid artrit dediğimiz otoimmün hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Neden? Çünkü otoimmün hastalıklarda bu immün yanıt ortaya çıkarken sitokinler çok artıyor. İnterleukin 6'lar çok artıyor. O yüzden interleukin 6'nın etkisini ortadan kaldırmamız lazım ki hasar vermeyelim dokulara. Böyle bir strateji var. Sonra Amerikalılar onay verdi. Sonra EMA da onay verdi. Hatta ilacın yan etkilerini biliyoruz. İlacın kontraindikasyon durumlarını biliyoruz. İlk önce akciğer kanserlerinde kullanılıyordu. Sonra ovaryen kanserler yani yumurtalık kanserlerinde kullanılmaya başladı. Dolayısıyla bir stratejilerden bir tanesi de bu akıllı ilaç stratejisi. Bakın önemli bir stratejik ilaç geliştirme açısından önemli bir strateji de şu. Virüsün özelliğinden yani bu yeni koronavirüsün özelliğinden kaynaklanan bir nedenden dolayı strateji geliştirebilir. O da şu. Virüsün üzerinde spike proteinleri dediğimiz bir hedef noktası var. Aslında bu spike proteinleri hücreye girişte çok önemli rol oynuyor. Bu spike proteinlerine karşı bir strateji geliştirirse çok iyi ilaç olma özelliği taşıyabilir. Böylelikle tutunamaz ve akciğerlere kadar da inemez. Nitekim bu protein hücrenin içerisine konakçı hücre yani insana diyoruz burada insanın hücresine girdiği zaman bazı proteazlar dediğimiz enzimler tarafından aktif hale getiriliyor. O zaman biz diyoruz ki bu protein yapışmak ve aktif olması virüsün patojen olabilmesi için, hastalık yapabilmesi, güçlü hastalık yapabilmesi için önemli bir madde. O zaman buradaki vücudun onu parçalayıp aktif hale getirmesini baskılarsak eğer ki burada serum proteaz inhibitörleri, baskılayıcıları dediğimiz bir ilaç grubu ortaya çıkıyor. Ki bunların üzerinde de çalışmalar var. Yeni yayınlarda. Dolayısıyla bu virüs için özellikle bu stratejilerde bakın göreceksiniz önümüzdeki günlerde çok önemli ilaç olma potansiyelini taşıyacaklar. Ben bu noktada şöyle bir şeyle vurgulamak istiyorum. Bu çok acil bir durum. Dolayısıyla belki de biz bu ilaç geliştirme sürecinin hızlandırılmasını Dünya Sağlık Örgütü'ne tavsiyede bulunabiliriz. Bu kadar ani durumlarda ve etik değerlerin, etik çalışmada etik plan değerlerinin çok önemli olduğu ve bunların onaylarının ve şeylerinin bir süreç aldığı ilaç geliştirmenin aşamalarının çok fazla olması nedeniyle belki hızlı ilaç geliştirme aşamasında burada Dünya Sağlık Örgütü bu akut hastalıklarda, önemli hastalıklarda, ölümcül hastalıklarda hızlı ilaç geliştirme strateji geliştirebilir diye düşünüyorum. Yani orada bir bürokrasi mi var? Onu mu demek istiyorsunuz? Tabii şimdi yani normal ilaç geliştirme prosedürüne bakarsak iş gecikecek. Ama bu çok acil bir durum ve pandemi yarattı. Dünya panik halinde. Bence olmaması gereken bir durum bu. Hiç merak etmesinler. İlaçlar gelecektir. Aşı da mutlaka gelecektir. Onunla birlikte o zaman bizim... Çok özür dilerim. Şimdi diğer konuklarıma da döneceğim. Vaktim daralıyor. Çok kısa size şunu sorayım. Herkes bunu merak ediyordur. Bir bilim insanı olarak ve ilaçlar ve aşı konusunda özellikle yani uzmanlık alanınızda bu ilaçlar olması hasebiyle soruyorum.
bir zaman öngörünüz var mı? Çocuklarınızla, dostlarınızla konuşurken mutlaka Evet. herkes size ya ne zaman kurtuluruz bu işten diye soruyordur. Bize bile soruyorlar. Ne dersiniz? Şimdi bakın bu soru yani bu sorunun bu şöyle bir şey. Ben bazen onu öyle diyorum. Yani çocuğa soruyorlar anneni mi seviyorsun babanı mı seviyorsun? Böyle bir ayrım olamaz. Yani bu soru da soru değil bence. Bilemeyiz. Zaten bunun yanıtını bilsek bu ilaç geliştirmeleri, aşı geliştirmeleri bunun yanıtını arayacak vakti bize verecek. Ne kadar çabuk ilaç geliştirebilirsek, ne kadar çok klinik çalışma yapabilirsek. Mesela bakın İtalyanlar Evet. yakaladılar bir ilacı, bu tocilizumab'ı ve hemen klinik çalışmalarına geçtiler. Bu ne kadar hızlı sürerse o kadar kısa sürede bu hastalıktan kurtulma riskimiz var. Yani böyle bir süre vermek hiç mantıklı, hiç doğru bir süreç değil. Anladım. Ama Süre istemedim. Aslında şu, yani siz çok umut vaat eder ilaçlar ve aşı ile ilgili Olacaktır söylediğiniz tabii. için. Yani 6 ay sonra, 1 sene sonra biz bunu bir şekilde kendimizi de tedbirimizi alırsak, sıkı tutarsak ilacını da bulacağız, geliyor anlamında bir şey söyleyebiliyor musunuz? İşte onu diyorum, eğer hızlı ilaç geliştirme prosedürleri olsaydı biz buna bir zaman verebilirdik. Ama anladım. belki bu vesileyle bu aktive edilirse çok daha kısa süre içerisinde ilaç gelişmesi. Ama bakın mutlaka denenecektir bu ilaçlar ve herkes deneyimlerini birbirine aktaracaklardır. Ve bu daha kısa süre içerisinde belki onaylanmak Peki. bazında değilse bile kullanılma potansiyeli olduğunu göreceğiz. Peki Sayın Usta, teşekkür ediyorum. Nesin Öcal, hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey sizin bu alana dair? Benim yani hocalarıma katılıyorum. Çok değerli fikirlerini paylaştılar bizimle. Tedavi konusu, aşı konusu gerçekten çok önemli. Tedaviyle ilgili biz hekimler, enfeksiyon hastalıkları, göğüs hastalıkları, yoğun bakım, aslında tüm branşlar hep beraber bir işbirliği içerisinde Sağlık Bakanlığımızın önderliğinde büyük bir seferberlikle çalışıyoruz. Mümkün olan tüm tedbirleri en hızlı şekilde almaya çalışıyoruz. Tabii ki halkımıza ben bir iki mesaj vermek istiyorum. Bu hastalıkla ilgili mücadelede belki de en önemli nokta hastalığın yayılımının durdurulması. Tabii ki tedavi çalışmaları olacaktır ancak yayılımın durdurulması mücadelenin en ana noktası olmalı. Bir iki bilgi vermek istiyorum. Raporlu ilacı olan hastalarla ilgili özellikle raporları bitmiş olabilir, ellerinde ilaçları bitmiş olabilir. Eğer sıkıntılı bir durumları yoksa şu anda Sağlık Bakanlığımızın onayıyla önceki raporlarıyla eczaneler şu an için 1,5 aylık ilaçlarını veriyor. Bunlar için sağlık kurumlarına gelmelerine gerek yok. Bunun dışında hijyen kuralları, tabii ki bu 14 kural dediğimiz kurallara uymaları çok önemli. Biz kültürel olarak toplumsal kültürümüzde zaten hijyene çok önem veren bir milletiz. El yıkama alışkanlığımız çok yüksek. Belki tokalaşma, sarılma noktalarında biraz daha dikkat etmemiz gerekir. Özellikle kronik hastalığı olanlar, riskli kişiler başta olmak üzere mümkün mertebe zorunlu olmayan kişilerin evde kalmaları, bu hijyen kurallarına dikkat etmeleri, ortak eşya kullanmama noktasında dikkatli olmaları yine yayılımın önüne geçecektir. Çok acil bir şey yoksa kronik sıkıntılar için sağlık kurumlarına bir süre gelmeyi ertelemelerini rica ediyorum. Teşekkür ediyorum ben de. Sağlık kurumlarına çok acil bir şey yoksa gitmemeleri. Bir de bir soru var. Özellikle maskeler. Maskeler reçeteyle mi satılacak? Maske ne yapar? Onu da hemen sorayım size. Yani virüs havada asılı kalmıyorsa maske anlamlı mıdır, anlamsız mıdır diye soran dostlarımız olmuş. Evet, maske konusu gerçekten biraz toplumsal olarak böyle heyecan oluşturdu. İşte çok fazla maske aradı insanlar. Enfekte olan ya da gribal semptomları olan kişinin öncelikle maske takması önemli bizim için. Toplumda sürekli eğer toplum içerisinde bir markete giderken ya da işe gidip gelirken sürekli bir maske takma gibi bir durumun bir koruyuculuğu, katkısı yok. Artı bu maskeler kendisi de uzun süre takılı kaldığı zaman kontamine olabiliyor. Hem viral enfeksiyonlar hem diğer enfeksiyonlar açısından kendileri de risk oluşturabiliyor. Sağlık personeliyle ilişkili olarak da riskli hastalarla irtibat kuranları ya da tanı almış ya da olası vaka olan hastalarla zaten bununla ilgili çok gerekli şekilde tedbirler alınıyor. Sterilizasyon tedbirleri ve temasla ilgili izolasyon tedbirleri alınıyor. Sürekli bir şekilde toplum içerisinde maske takmanın bir faydası şu an için yok. Yok. Peki teşekkür ediyoruz efendim. Maske ile ilgili süreçte herhalde önemli. Böyle eğer bir durum yoksa toplum içerisinde maske takmanız çok anlamlı değil diyor Sayın Kaygıyı Öcal. da tetikliyor. Efendim? Kaygıyı da tetikliyor. Kaygıyı da tetikliyor, doğru. Şimdi Ömer Akgül'le devam edelim. İki meselemiz var. Bir, ilk başlığımızdan kalan iyi kaygı.
İyi korku, iyi İyi kaygı. korku, iyi kaygı. Buradan başlayalım. Bir de çocuklarımız evde Evet. ve acayip sıkılıyorlar. Anne Benimkiler de babalar da evde. anne babalar da evde ve tecrübe yok evde çok uzun süre geçirmeyle ilgili Herkes deneyimler de az. Konuşalım. Buyurun. Şimdi iyi kaygı, iyi korku şu demek. Sizi virüse karşı uyanık tutar bir. İkincisi onunla mücadelede gerekli tedbirleri almanız için sizi motive eder. Eğer bu yoksa hastalık size daha kolay bulaşır. Bu iyi kaygı, bu olması gereken korku. Bunun dışında kötü kaygı ikiye ayrılır. Bir, hiç korkmamak, hiç kaygılanmamak. Etrafınızda böyle bir insan varsa bana bir şey olmaz. Baba. Böyle bir insan varsa Var. bunun realitesi yok. Umarım Gerçek böyle değil. izliyorsunuz yani. Burada kişinin bir savunma mekanizmasını görüyoruz. Aslında korkusu var ama bunu söyleyemiyor. İnkar mekanizması bu. Onun için psikolojik destek alması gerekiyor. Çünkü bu herkes bunu biliyor ki bu risk hepimiz için var. Bana bir şey olmaz diye bir şey Aman yok. şunun altını kalın kalın çizelim. Evet. Var Onun böyle için insanlar. eğer kendimiz veya çevremizdeki insanlar bana bir şey olmaz diyorsa bu bir savunma mekanizması. Kötü korkunun. Bu, aslında en çok korkan kişi bu. O kadar korkuyor ki korkusunu inkar ederek savunma mekanizması geliştirmiş. Psikolojik destek alması lazım. İkinci tür kötü korku, kötü kaygı ne? Aşırı korkudan, aşırı kaygıdan günlük rutini yapamamak veya işte uyuyamamak, uyanamamak, beslenememek. Dolayısıyla vücut direnci düşüyor. Günlük rutinine odaklanamamak, işine odaklanamamak, insanlarla iletişime geçememek, zihninde sürekli tekrarlayıcı düşüncelerden kurtulamamak, hasta olacağıyla ilgili, kendisine bir şey olduktan sonra neler olacağıyla ilgili, sevdiklerini kaybetmesi durumunda bununla başa çıkamayacağıyla ilgili düşünceleri zihninden çıkaramamak. Kalbin sıkışması, nefes almada zorlanma, ateş basması gibi hissetmek. İnsanlar evet bundan dolayı kliniklere gidiyorlar. Sağlam gidiyor fizyolojik olarak. Psikolojik olarak etkilendiği için gidiyor ama bu sefer hastalanıp geliyor. Hocam Kemalettin Hocam çok güzel söyledi. Hemen hastanelere doluşmayalım. Bakanlığımız çok güzel bir uygulama yaptı. Arayalım, belirtilerimizi söyleyelim. Onlar bize gelin veya gelmeyin desinler. Çok kolay. Veya durumsal farkındalık diye bir şey var. Ne demek bir kelimeyle özetleyeyim. Şimdi araba sürüyorsunuz, şoför sizsiniz, uykunuz var. Yanınızda da bir yolcu daha var. Galiba senin uykun geldi diyor. Hayır, cin gibiyim ben, uykum gelmedi diyor şoför. Ve az sonra uykusu geldiği için uyuyor. İşte kendi durumunun farkında değil kişi. Yanındaki kişi, bir de ona sor bakayım seni nasıl görüyor? Yani ben iyiyim demekle, ben kötüyüm demekle sonuca Olmuyor varamayız. Hemen kendimizi değerlendireceğiz. Çevremizdeki insanlar da bizim gördüğümüz gibi mi görüyorlar, değerlendiriyorlar olayı. Ne kadar örtüşüyor? Eğer ciddi bir örtüşme sorunu varsa o zaman arayalım. Zaten o sağlık kurumlarına bizi 184 yönlendirecektir. Çok acil bir durum oldu. Evet gerçekten hemen koşalım, gidelim. Ama gereksiz yere Muhtemelen hepimizin oraları çevresinde doldurmamak her iki lazım. durumda olan evet. çok fazla 2 tane hastalıklı yakınımız korku var, kaygı var. Bunlardan kurtulmak lazım. Eğer hiç korkmuyorsanız tekrar ediyorum. Hatta bunu böyle göğsünüzü gererek bana bir şey olmaz. Ben bundan mı korkacağım? İnsan ölümden kaçamaz, ecelden şöyle bir şey bu var değil. memlekette. Camiler ve vakit namazları yasaklandı. Cemaat çıkmış protesto ediyor. Diyor ki biz ölüm Allah'tandır. Geleceğiz camilere, kimse bizi camiden çıkartamaz. Ya mübarek adam yani. Onlar cümlenin yarısını İslam alıyorlar. tarihinde de böyle bir şey yok. Yani o Evet. enfeksiyon hastalıklara karşılaşıldığında o dönemde sahabelerde, Hazreti Peygamber de evlere yalıtılmış. Bu Tabii gayet ki. Yani böyle bir algı var. Bize bir şey olmaz da var. Ölüm İşte bu Allah'tan inanç da var. ve değerlerimizden de geliyor ama inanç ve değerleri insanlar farklı yorumladığı için bu hata alıyor. Aslında inanç söylediği öyle bir şey demiyor. Demiyor ne tabii diyor? canım, bu Diyor yani. ki ecel ölüme ne diyordu? Ölüm Çare değil. yok. İnsanı ölümden eceli korur. Yani insan ölümden eceli korursa o zaman ecelden önce ölüm Güzelmiş, gelmez. insan ölümden eceli korur. Bunu diyorlar. Tamam biz de bunu diyoruz ama yanına bir cümle daha koyuyoruz. alacaksınız, sonra takdiri bırakacaksınız. Tedbir ecelin bir cüzüdür, parçasıdır. Sen tedbirini almaktan sonra öyle şey Peki. olur mu? O zaman Çok daraldık. Vaktimiz daraldı. Çocukları ne yapacağız? bununla ilgili bir son cümlemi söyleyeyim. Şimdi insanlar böyle kendilerini psikolojik destek alması gerektiğini düşünüyorlarsa veya çevresindeki insanlar öyle olduğunu düşünüyorsa bir psikologlardan, ruh sağlığı uzmanlarından destek almaları lazım. Ama gidip gelemiyorlar, hastanelere giremiyorlar, Evet. danışmanlıklara gidemiyorlar. Şimdi online terapi sistemleri var. Meslektaşlarımız hemen bu durumda mecburiyetten sistemi online video görüşmeleriyle yürütebilecekleri Yapabiliyorlar. halleri. Eğitim de öyle oldu artık. Eğitimler de öyle. Hatta Dijitalleşmeye onu dönüyor. da ben söyleyeyim. Buradan meslektaşlarımıza müjdelemiş olayım. Ruh sağlığı alanında çalışan profesyonellere yönelik biz uluslararası terapi videolarını
Yani dünyaca en meşhur psikoterapistlerin psikoterapi seans videolarını ücretsiz erişime açtık şu an. İnternetten veri tabanımıza ulaşabiliyorlar. Bunun için hem Ruh Sağlığı Derneğimizi ziyaret edebilirler. Online terapi için gene hem derneğimizi hem de Kim Psikoloji'nin internet sitesinden bu veri tabanına ve online danışmanlık hizmetlerine ulaşabilirler. Geldik eve. Çok Şimdi hızlı. Anne babaların böyle bir pratiği yok. Uzun bir zamandır çocuklar okulda, anne baba işte. Eve geldiklerinde herkes yorulmuş, ödevler var, yatıyor. Şimdi gün boyu evdeler. Çocuklar enerjilerini dışarıda atamıyorlar. Onunla görüşme, bununla görüşme, dışarıya çıkma. Çocuklar evde bir yanardağ, anne baba alışmadığı bir pratikle karşı karşıya. Ne yapacağız? Yani evde hapis mantığını düşünmeyeceğiz. Bir kere evde hapis değil. Bunu bir fırsata çevireceğiz. Nasıl bir fırsat? Sevdiğimiz insanları telefonla arayacağız, hal hatır soracağız, yarım kalmış işlerimizi yapmaya çalışacağız. Bir meşguliyet üreteceğiz evde. Bu bireysel de olabilir, ailecek de olabilir. Mesela Eskiden köylerde kış gecelerinde olduğu gibi. soba başında, eskiden evde bir ekran varken herkes o ekran başında. Şimdi bütün odalarda ayrı ayrı ekran var. Herkesin cebinde bir ekran var. Dolayısıyla bir araya geleme kültürümüz vardı. Bu vesileyle bir araya gelip evde bir takım çocuklarla pedagojik içerikli oyunlar oynayabiliriz. Onları tanımaya, onların iç dünyasına gitmeye yönelik psikolojik temelli oyunları da derneğimizin web sitesinde yayınladık. Ailelere her gün bir film önerimiz var. Her gün evde oynayacakları pedagojik içerikli herhangi bir materyale ihtiyacı olmadan, yani kağıtla, kalemle, ağızla, elle, yüzle yapabilecekleri oyun önerilerimiz var, tavsiyelerimiz var. Böylece hem çocuklarla meşgul olmuş oluruz, hem onların ihmal ettiğimiz geçmişte iş dünyalarını keşfetmelerine yardımcı oluruz. Biz keşfederiz. Hatta en önemlisi aslında bizim kendi iş dünyamıza doğru bir yolculuk yapmak için güzel bir fırsat bu. Yani evde hayat var. HD ile bunu söyleyelim. Bir güzel bir etkinlik yaptık. Ben şu oyun oynadım çocuğumla. Evde hayat var. HD'ni koyalım, paylaşalım. Birbirimize güzel modelleri. Bakın insanlar... Zor. O tavsiyeler de... Evet, birbirlerine faydası olur o tavsiyenin. Evde hayat var. Çünkü evde hapis var derseniz bu zaten psikolojikmen gittiniz, knockout giriyorsunuz yani ringe. Onun için evde hayat varsa evdeki hayata kim hayat verecek? Biz hayat vereceğiz. Peki efendim. Örneklerinizi lütfen paylaşalım. Bununla ilgili birçok sivil toplum kuruluşu var. Güzel çalışmalar yapıyor. Toplumumuz millet ve devlet dayanışmasını çok güzel gösteriyor. Onun için ben en üst kademeden en alt kademeye kadar tüm yöneticilerimize şükranlarımı sunuyorum. Peki. Biz de çok teşekkür ediyoruz Ömer Akgül paylaşımlarınız için. Evet, çocuklarla ilgili meselede de bizimkiler de böyle bir odadan çıkıp balkondan tur atarak koşup enerjilerini atmaya çalışıyorlar evde. Ama yeni bir fırsat da olabilir. Özellikle soğuk kış gecelerinde herhalde en karantina konusunda belki de en kaygısız olanlar şu sıralar kırsal bölgelerde yaşayanlar, değil mi? Köylerde yaşayanlar. Onların hayatları belki çok fazla bu anlamda etkilenmeyecek. Bizim de bazı şeyleri hatırlamamıza sebep olacak. Umuyoruz iyi şeylere dönüştürürüz. Biz de hep birlikte istifade ederiz diyelim. Ömer Akgül teşekkür ediyorum. Nesrin Son Hocam bir şey daha çok söyleyeyim teşekkür ederim. bir saniyeyle. Süren bitti. Biz ruh sağlığı ile ilgili bu değişiklikleri web sitemizde yayınladık. Araştırma yaptık Ruh Sağlığı Derneği. Korku salgını araştırması. Orada da insanlarımız girip kendilerine test yapabiliyorlar. Tamam, güzel. Ben sağlıklı bir korku mu yaşıyorum, sağlıksız korku mu? Tamam, kendinize test de yapabiliyorsunuz. Bunlara artık bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bolca vaktiniz olacak en azından bir süre. Ömer Akgül'e teşekkür ederim. Nesrin Hoca'ya teşekkür ediyorum. Kemalettin Aydın çok teşekkür ederim. Coşkun Usta çok teşekkürler efendim manşete katkılarınız için. Devam edeceğiz şimdi. Süremiz tamamlandı mı? Süremizi tamamlamışız efendim. Şimdi biz kapatacağız. Ekonomide görünümle Serdar Kuter mi karşınızda olacak? Birazdan Serdar Kuter. Zira bu mesele hayatın her alanını oldukça ciddi şekilde etkiledi. Birazdan Serdar Kuter Ekonomide görünümle karşınızda olacak. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız efendim.